mkulu adatelo pachaka pamudza ubale umasiya pachasati mulomo tikapatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njia mbale padziko mpano aluso halipo pomwe angathe kuphunzitsa nkudzudzula ineyo chibadile changa sinaonekaona iyi bwana macha sikono andilalatira andivungundumura amakasikono macha sikono omwe wakazangawo kulalata andivundungumura kulalatira inuyo ineyo ngasine mamuna akunena kuti khani yachina lichonje ine ndili pa foni kumkalipira bwezi langa wakale Magadalena nditi usamandizolowere mmene makugulira zakudya zija ufuna zikugulirabe mkalipira Magadalena ucha ineyo mkalipira macha sikono kanabisala pati kumbisalira munako si chimo limene osati mwembe mwapitiriza napati nangasiti zipita limoze nkhani iyayi mundibalitse kundibisalira fokoma bisalira munako kuti kumkaikira kungobisalira kukako kuti kumkaikira olo mugwire kuti ukapangati vuto duchani utabisalira kale kandi sizimiza panga munako zijayayi kandi iti yo bisalirayo mandipesa mufotokoza ndikubwera nayo pamosi wakwera macha sikono ukula kwa Magadalena uye chifuni cha mchani lina iwe unana umosomandi kwe ndiye kundikoka tu kwe nyumba kwecheme ine macha sikono muniperaja ndipo ni mphamvu kuposa ine tawa munatawa ndinatawa mabwera ku kuti tiyanga nenkhani yapongozo olo inuyo sinapata bwezerano akale ndi Jamali simba Jamali imona makagula kwa nkhani abwezerano Jamali salipo mmacheza nawo nife tingana kuti ofadi Jamali ajanda bwezerano akale ngucheza nawo ndiye kuti mwamba kwenda nawo kodi mufuna ndikumvele nkhani yanu iyi kapena mutu wanu uli bwino bwino apongozo basi ai ne basa ndivuta nanga ndibwera kwa apongozo kuti ndikusole nkhani chifukwa imene nomuchoka yanuyo mukapita iyi ndikupata nakase ndikufa ajamaliwa ineyo mwadzi wa bwanji mwana uyu mudatsa kukwatira ali wang'ono ndiye abwenziwe inuye mudziwa kuti ajamali chifukwa chechati kodi muliro banje banja lino nakasi anthu amanena kuti apongozano aja akaenda ndi awo Jamali fana ya Jamali napasa yani napasa mango anja mukupereka kwa apongozano akale apongozano akale apongozano ajatu amaenda ndi Jamali mimba yo yamba ana apasa ndani ndi Jamali ati mimba yo yamba ndi Jamali bambo musalitengera kutoso mwanza ngani maseleta kazana mwende mwe amina ala kusaye kwamba ile yayi mwanza mtu selera kama kutikala mwe ndile ndani ne Afrika ntoya Afrika ntoya musadifusa sasa zimenezo ngani masela kwanu kwakutikala mwe soma ino mundika lipira ine iwasu baba uzona kuti nenti neni chibwenzi nda Jamali udawo na bwanji boliwo yembe namadzo kwatira uyini nendi lo mfumukali Jamali tuchitika ndichiyani kubanja kwa ineso ndabwerera nkhani yanga sini madziwa sokuti awawa kuchoka kumene achoka kunyumba kwabwera kunoko chifukwa chakukoda muna kwamandiseveretsa umakapha nawo zotani kuti atsindilowa ine sindikuzidziwa ululatu lero ine sindikuzidziwa ineyo mkanango ndizo iva avavanga vanena kuti ne mimba yoyamba ndatenga ndi Jamali ati ndani Jamali ndatenga mimba yo kodi mwana wakanani ndani amene mimba imeneyo mimba imeneyo imene ndatengayo inuye muyidziwayo mwana wake dzina akanani ndani mazunzo koma inu mwazitenga umu ndinobva kuli natu kuna kuti mimba yoyamba pakapezi Jamali alikumene kujaona kwatira ku iyasipa kule kuma kuti apongoza ngawa anapakati bwezi ndani ndi Jamali ali pa sukulu Jamali ndikwapasa mimba ndikubereka nani mazungu tipandayi mazu ndekuti maitamo ndindiana osiyana iya tinatoyamba ikhai iyayi ndekuti ali wina bambo azakhala kukhala ngati kahule tesuka kuti kulandiana usiyana ndikuhule ngati kumakhala kupata pa nthawi yake kupata ja
Mambo siku. Mambo hii. Mupanga ndi madumpa malire. Kudumpa tu. Madumpa malire inaso singalo kunuza solesa. Ai, sanga ndikitse tukutai. Inenga ndakula kufika nsinko mene ndiva no ba. Chipanda iwowa inembo zimusana ndioni. Ndeba kwendeka bazikhala malire. Antikhani mene mwana naye kunoko sinkhani yoti munga mauze yo. Wansimabira kwa malume yanga. Chikwenzi. Kodi alamu. Nani manduza ndiyo mwe. Iyayi. Awatu ine ndabeserera. Akuyankula phone ati magadaleni. Ndendo ulabwa. Bwesina wakale kale. Ndimene amayankula nawo pano mpaka na list imene akhala kumugulira zinthu. Ati nkukufifite, ati chani kumene ndimakhala ka masiku angati kulosadya. Achimwena kuti list ya Magadalena tuli nayo. Ati muli ndi list ya Magadalena. Amakhala chonchi ngati kuti sakuzidziwa koma akuzidziwa. Ineyo, kodi ineyo ntanena kuti ndiziyankhula ndi zibwezi zanga zakalekale. Kaya chinali chimodzi, kaya zinali zingapo, iwo angamamve bwanji. Wow. Cholankhulira ndi munthu anali chibwezi chako chinati. Chikhala chani? Mumakhala mukufuna chani? Ndipo mulaganiza bwanji. Kodi ngati kunali ngati phone Ino ngati mukasowa zoti bwezira oyamba yesu munathane naye. Chimene mukandifunira ine ndi chani? Mukandifunira kuti nzakhale no kapolo. Lero munali ndikhani yotha ngati yinchifukwa chake mmabwera ngati kuti mutsaphimbe mkomane nankhaniza zimene mmazona za mutuzo. iya kodi ngani yitu ya Amakhala pa WhatsApp amene ine ndagona chonchi, iwo ali pa WhatsApp mpaka na 2 AM. Kumaseka pamene popo ine ndilipo. Hati ma Facebook kumaseka pamene popo singodaboti munthu hehe akumwetulira. Iweyo ulipompo wagona. Kulaphira kuti koma abambo atu ine ndikuwafuna. Koma ali busy. Iweyo sokosa ntenga phone yako nawe sokumaseka bwana. Ine phone yanga amandiresa ukhala nayo WhatsApp. Akuti akuira. Ninkhani ya Magadalena. Magadalena yo. Kazi wakale. Akuti apasidwa mimba ni munthu wina. Ndiye kupasidwa mimba ni munthu wina awakuya nkani. Amafuna yo atabereka mimba. Ndiko ndikugona nkani ndipena kuti. Kwenzita uche chinakhala. Ndipange. zaka zitatu Muri naye mapendeleka. tikuferanji inayambidwa cholinga cholina kuti anthu aziphunzitsidwa azisangalatsidwa komanso azimva nkhani zimene iwowo sakuzidziwa. Program imeneyi yauna akatswiri ambiri akubwera ena akuchoka zimene zimathandiza kuti program izikula chifukwa Mulungu anamulenga aliyense ndi talent yake. Monga wina akachoka wina akabwera makaso ndi zake ndi anthu amaona kuti izi zikusangalatsa kuposa zakale zija. Monga ifeyo tinayamba kalekale ndiye tikufuna kuti tisegule sopano kuna kuti anyamata akuchosa college amene amapanga fine arts ndiye amene akudziwa kuti anabadwa ndi luso la acting kapena kuchita masewero azilowa mmene mumu. Nkhani ndiona kuti sitikufuna kuna kuti akhale anthu maganizo kuti Michael Kusi akangomwalira kapena kusiya kuti kuferanji kuti kuferanji yafa zimene sizikhala zabwino. Kona ndifuna kuti ena anyuwani azibwera aziona kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani programu iyi cholinga chake ndi chani kuti ifeyo tikamati tikukalamba kapena iye ayikudwala kapena kumwalira olowamo athe kuyipitiriza tikuferanji mpaka nakale mwina ifeso maina tatayiwalika zikukumbukira kunali amanga nyakale koma programu yetu kuferanjiyo ikupitizirabe. Ndiyeno ndifuna ndiyesese kuti achinyamata ambiri olo akuluakulu amene ali mkopeza nyuwani abwere kuti nditu kuferanji ipitizire kukhala bwino. Ine ndipitizira kupanga nawo act koma nthawi zina ndizichokamo kuti anthu ena anyuwaniwo azipitirira kubwera kuwapasa sapoti pang'ono koma ndikanalimo kuti kuferanji sindikusiya ayayi. Malemu Smart Khambe anasiya chodwala koma iwo ajala achikulire okalamba kwa malikonda kupanga acting. Umaona ku Nigeria uli nkhalamba zimapanga acting ndi ntchito yawo imene Mulungu anapasa. Ndiye sizinthu zoti munthu ngati ndapanga nthawi ndasiya umangopanga meparafuko kuti pakale panopa ine singati kupitizira. Chachikulu tikufuna nkhope za nyuwani zibwere kuti nkhope zakale ngati zingachoke mwina samati ndiye tikufuna chiyafa ndikuferanji ndi Amalawi ngati alipo kuferanji ipitira kukhalako. Ndiye ndiyafunira Malawi zabwino zonse tikuferanji ilipo moti maepisode akubwerawa ine ndikhala ndilimonso zikomo.
Hello. Maswera. Maswera. Ndufusa, ndikufusa ndufuna chani? Usandifusa. Ndikufusa ndimafana ndufusa uli kuti. Kodi yona iwe chithawire kunoko wabweranso? Waiwala tunasiya zovala zako kuno? Sukuzifuna bwanji zovala zako. Iwe zovala zako zonene ndingavala. Kodi manganya iwe yongobwera uzatenge zovala zako basi. Kifo iwe chithawire chijasu na olugimba foni olokunena kuti zovala zanga nzatenge. Inende ndizisunga zovala zakozo. Inende ndana kuti ndizakugirisa ntchito ukabwera. Ndeze vala zako zindizita. Zikhala konkuno bwanji. Iwe poto kukana kuti suzabwera kuno. Ni ubwera uzatenge. Nanga omatu subwera uzatenga nde ubwera litiro. Ukanane na siku kananga ndikudikirire. Nono wachani weni mwana ukachira uto nono. Okay, chabwido. Omaba. Ndekungoturukira mwazizi. Azatu mnali pa malavu. Mnali pa malavu. Malavu so ndibodis. Ino mayakula nindani. Ndisanke phone ndo tunali pa malavu. Iya ino mayakula nindani. Inufuna muziwa amene ndikuyankhula naye. Ine ndakapisa ndamuziwa kale. Kuti ndani? Ino mesa mayakula ni manganya. Ndi. Kodi ino so mafuna ni manganya? Isizomfunazo koma kuti unokwa nasiya zovala zake. Amasiya anasiya bwanji kuti azisiya zovala zinakhala bwanji. Muntu usiya zovala zake. Amasiya akutani. Mumachitana chani choti mpaka nasiya zovala zake. Alibe zimene timachitana pano koma mungomva zoti anasiya zovala zake. Ngani yake ndimene? Koma to mukutaya nthawi. Yota. Ni manganya yoto. Bwana. Manganya panopo ni nkaza chesimene chikondi chilili. Manganya panopo ni nkaza che malavu ache siyano. Mwani mvesesa? Wamuona kuti. Wamuona kuti. Ine ndamona manganya atakugulisa uje ni misungu ni nkaza ache. Pali chikondi, pali love to love. Agulisa sungu kuti. Agulisa sungu pa uje ni pa sikapu. Manganya ndamona ndi nkaza ache atatenga na kupita kunsika. Ndadusa ine pakonde pa manganya ndamona manganya nikaza chali pakonde akusasa na kazi yakumusasa manganya uje nikaya maji chana kumpukuta kukamwako irunde basi muzikhalira basino uzatakalitizo bala za ine ngani kuti pali zifugwa kodi amwali ngati zake zimene mabwerera ino china chili chose ndachimva chomwe chimene mmanena nyoni ndankhani ndimene ndakuuza ni msanaye nthawi ine manganya ngati pali munthu wina tolana naye ine koma na manganya ndiye ine ndandauti ndikutolana ndi munthu ufuna nditolana ndi manganya tasiyena chamuna ine achewo angobwera basa kuoneni usirupo apa zovala inu ndiye munaonedwa kale usiru ngati munthu kanafika Bikira nkadi mene bwana. Iyo ni mene mwa yankulira phone. Inu mango pesa na kudanda ura za asaimbe phone pakomo. Asaimbe phone. Asaimbe phone mwa. Akonyamula ndizovala zomukatulire kwa kaza je. Ndinyamula bwanje ndio ndikatulire kwa za. Akakupalase liko. Azonyamula yeka. Basi zimene mabwera eniwe ndi zimene. Inasema mabwera ya zimene. Nangokumana nazo. Ndipo tokaona nyanja nakaona ni mvuzo. Ile ni mabwera atu kuti ndikutenge ndipite kuti Umtenge tipite sekuti. Tipite ku banki kuti. Ku banki yake idiyo. Ka uje ninuyo First Capital Bank somweziwa. Sitina gwirizane nanu somuuchita kudabwa apapa. Sitina gwirizane. Ndimandizunguza moto ninkhani zane zimene makamba apapa. Sitina gwirizana. Kumaenda ndiziku. Tieni ndikutenge. Mukasegule account yanu. Ku First Capital Bank. Bank yeni yoziwa kulandira bwino makastomala
Ipamene yoziwakulandira bwino Ine muntu. tinene kuti kusunga bwino ndalama. Kodi ni ndalama zanu masunga kumene? Yetu ndalama zathu za nkhonde tuti masunga kumene. Zabaki nkonde? Masunga kumene? Tinasegula tu kumene kotuwe. Yeah. Tinasegula kumene ku First Capital Bank. First Capital Bank. Inde. Sina lake tu chito kuoneka kuna kuti Kukoma nkamwa. Ndapa tisachedi. Ine tuko mwanduza bwino. Ine bwanji nditenge ndalama nyumbamo. Nasegule nani account. Ngatisalira. Ino tusinthawi yosalira. Ino sinthawi yosunga ndalama nyumba. Abali munthu akakubwerera nyumba. Pophunzitsa anthu mmene timayamba tikufera tinayamba ndi za HIV/AIDS kumauza anthu kupya kwa HIV/AIDS mpaka na lero timauzabe anthu timaphunzitsabe anthu monga pakali pano nthawi yolembesa za chisankho ili ntchito yathu kuphunzitsa anthu kufunika kwake kuti anthu azipita azikalembesa akalembese mukaundo wa chisankho ameki akalembe kuti azapange chisankho chifukwa ndi ufulu wawo. Nkhani imeneyi ndi imodzi imene tikufera njima yang'ana paliso nkhani ina imene anthu amaiopa kuinena fati kufera njima afuna izikadayivira zinthu zimene anthu ena akuona ngati kuti muchizungu amati politically sensitive ukanazipa ndale njo kuti zikuvuta iyayi tikufera nji imalowa amene pajapo ndikukalankhula monga chinthu chisiwe kuti pakali pano pa njira yoti iyendedwe ndi iyi koma anthu akuyenda ukuku usanamizire kuti asindikuona nena sakuyenda tu bwino chifukwa zimene wanalerozi mawa azazifuna. Nkhani ya kulera anthu ambiri amaiopa kuti ayikambe kuti anene kuti please kuleraku tentirereni ana akachuluka nyumba zimavuta. Nkhani imene tikufera njife timalankhula ndipo zimene zizitipitiza kulankhula. Nkhani za baibulo nkhani za uzimu tilankhulanso nkhani za mwambo tilankhulanso. Mwachitsanzo masiku ano ana ambiri alibe mwambo amakuchita zinthu poyang'anira pa social media. Social media ndi dziko limene ukatisamale ukakumanako ndi satana. Ndiye tifuna anthu akale ukondwa usangalala mavuto tili nawo koma tikufera njizibweraso mpalongosola why this why not that. Koma moyo uli bwino uno eti kai ayi wabwino eti ndithu yamike paicho basi kuma kulipo ndithu etu kutentha kuka kutentha kuka inu tu kutentha kuku kwapangisa kuti manyumba mutisiyane pogona. Kodi anthu mwasiyana pogona amene muli ndi mabanja kutekera basi amene mukwanenera anthu amene ali ndi mabanja ino nanga muli nalo banja kutekera basera nanyo ine panopa kuti kundaichinja tikugona pa simenti madamu papeti chabwino imene tuzichilimba nyumba chabwino inu nanga mwangotiyendera ngati nkhani yaikulu imene ndabwerera chifukwa ineso ndimakufunani zakhala notakumana takumana ofunana okaoka kuti pachazanu zazisamba zimukutitsabe kuteroko inuyo mwangondibaya pabala nkhani yazisambayo ine ndikupitiriza koma zimakhala tu ndi zinthu zache sikuti kumangoti china chili chose ntenda ina ili yose tiyeni uko ntenda ina ili yose iya ndipite kwa nanyoni ntenda ina ili yose iya ndipite kwa nanyoni anzano aja mmacheza nawo bwanji awa amulerema mukamakhala pansi koma mumaunikirana mumauzana kuti ichi choyipa ichi chabwino koma kusamva kulucho kusamva ine ndingavomerezetu kuti ndosamva ndiwa makani kwambiri inu mungakhulupirira kuti anabwera ndithu iwowo kunena kuti ndafunire mankhwala achani mukudwala achani aliya ine ndavutika mwavutika chana amulere mbatandiuzeni iyayi komano kungoti basi ndangoti iyayi ningolawa mungolawa achani iyayi ngoti ine amalawa pachiwaya kapena uchadikira nawo nitu ntoza nawo nkati ndati mukati kulawa mukutanthauza chani iye uchankomandi yankha kuti ati ali ndi chindoko ndendati sikulalero kodi zindoko zasala mabomu asala zisonono zasala anthu amukudwala nawo zimenezo kweni kutayirira kwanu ndikotani
mimba kulira yuchi pakulira iwachi ndazikufuta zimene mene zimakambiriridwa zokunazo kuti munthu ukakumana ndi nzako tiyeni titani tiyeni ticheze motere tiyeni tipherere motere tiyuze kondomu kumaso tiwadza ndokwatira apo adumba akazawo kumakapanga zimene mwaona ndi zimene zimapwetekereka tuifazimayi mwapita uko mwakapanga zanuzo ati amafuna alawe kuti chani chimene iwo sanalawepo nchere uli kunyumba kwawo kusakuona bwino afuna nchere wino wapadera danger ndinjeko ndimene yatinga matenda ndimene timenene fese unazokuti ndimene ndimauzere zokunazoti komazuwa lalelolo munthu ukatenge matenda ngati amene komanso ananyo ineyo mudakalipombo tikamapanga zinthu tizikumbukirabe kuti HIV ilipo sinate iyayi koma vuto lake ndilokunaya kuti anthufe chimene tilimbana nacho tikolimbana ndi zinthu zazi kulimbana ndi zinthu zokuti kodi izizi tikuyiwala za umoyo wake HIV sinate idakali pakati pathu ndipo idakali mthupi mwathu yes imene ikuyeneleka zokunazo kuti imeneyo tilimbane nayo be panopo tinasiya kukamba za ujenzaka chilombo koyambisa matenda a AIDS ndipotu mudakalipompo chifukwa zinthu ngati chindoko mabomu chizonono mauka songeya nthenda zonsezi zimakhala kuti no zimakagwira malo obisika ndipo tinene kuti nthenda zonsezi zopasirana sopano ndizopeweka kupewa kukosa kuchiza mukuyankhula bwinotu chizamwe koma mmakhala naye bitundu kumuuza bwino chifukwa nthenda ngati zimene zizi siku lalero sikuti muzipita mphiri muzikakumbakumba misisi pesa zina zake matenda ena ake zikakumba mankhwala auje ndipo sindaziwa nthenda ngati zimene zizi kachirombo kamakhala pafupi kwambiri funi mabala sono kachirombo kamafuna mabala awo chifukwa kali mmagazi kalowa bwinobwino sono iwe uli ndi bala wasubuka uyuso bala wasubuka mukachita ta imakhala mbwerekete inu komanso tu ine matenda amene waine nimaonera zimafunika zimene zizi munthu upite ku VCT ukayezese uziwe kuti nazo kuti kodi ine ndili pati ngati akupeza nawo achilombo koyambisa matendako uvomereze ndipo usate uphungu umene watani amene akuuza kumama mujeni mwadondomeko komanso ngati atasakupeze nawo umvereso uphungu umenewo kuti kodi ndipewe bwanji kuti izizi ndisazitengeso sizimakhala choncho kumano nthenda ngati zimene zopasira nazi gwero la mphamvu ndikuchipatala chonde osamasophela kulwa datelo pachaka pamudza bala umasiya pazosati mulomo tikapatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njia malemba dziko mpano aluso hali